Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 10 tarík Jun 2026. Aijjar hóboror surhí. ASEAN Bangladecór boitók Rohingyar mamala hól goríbou. Myanmar Arkan asé decóttar perecan Bormar military plane or hámla. Malaysiat asé Rohingyar nafórti bon goríbar NGO dorhás. ICC zimmadaror uore noiya moddimar perecanir mukabela. Caina Uttor Koriyar taallukot atarafot decór perecan. Omanor abuháwar húciyari, Arkan, Bangladec, Bormar perecan. Rohingya zan basaibar kucíc, Bormar fulicor hátot ziyólor moddima. NUG Kanadar boitók, Bormar military saf dibar decóttar modot. Aijjar hóboror kúlasa. ASEAN decór sodor Filipinor hókumotor foreign secretary de Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor foreign secretary Asad Alam loiyóna mocuwara goijjé de íbar modé, ziín niki Rohingya refugee ókkol Bangladec Cox's Bazar camp or modé lamba hálotor modé mukabela gorá foredde, e Rohingya refugee ókkolore kamiyabir torof nizor decót Arkan state or modé wafes donor modé Filipinor ASEAN decór sodor hísafe zimma loiyé de ítarar torfóttun ASEAN dec miliyóna Rohingyar mamalare hól goriyóna nizor decót wafes dibolla buli Bangladecór foreign secretary r torfóttun ASEAN or direct boitókor modé dorhás goijjé de yíanor fúañti mousumor abuháwa de Bangladec edde héndilla ASEAN edde Filipinor hókumot loi taallukot rakí mozbut torika loi ham gorí zaibolla de Rohingyar muckilor mamalare duniyair torfóttun nozor diyóna ASEAN torfóttun hól gorón becabeci zoruri buliyó Bangladecór torfóttun dorhás goijjé de yíanor fúañti Rohingyar mamala din bodin becabeci perecanir de Bangladecór lakkán fuñzaiyó boni aiyér buliyó hoiyé. Yían óiye de Bangladec ASEAN report. Myanmar Arkan State cóor de Yambio hóde cóor inor modé military de Mog hátiyar dóijje de daiyó dormiyanor modé larái ói aiyér de íbar modé military torfóttun faní jahás, navy de hawai plane loi lagatar modé hámla gorédde íbar modé cóor de Yambio modé asé de manúic ókkol bicí dhorot de lussanor hálotor modé asé de yíanor fúañti cóor hóde zaga yíanottun Mog ókkolottun mojbur óiyóna oinno mikká házaro uore foijjonto zargói foredde héndilla fúañti óna, héndilla Yambio de cóor modé asé de Rohingya ókkol bicí sinta de perecanit asé de yíanor fúañti óna. Mumkin héndilla kisúmar military torfóttun hawai plane loi hámla gorí aiyér de óile Arkan state or modé asé de Rohingya de Rakhine de oinno zat ókkolottun nela gola loi, dabai ocút loi, biyaram loi, hána fina loi nizor zanor uore honó hefazot nai de yíanor fúañti óna. Saituwe de cóor de héndilla aró oinno zaga ókkolor modé yó lagatar modé military plane loi becabeci lussan foóñsar de yíanot manúic ókkolottun zan mal basón bicí muckil ói zar goittí yíanor fúañti óna. Ekkafur elakar modé asé de Rohingya ókkol búka tirecca becabeci mukabela gorá foredde héndilla asé buliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Arkan state or bídittún Mog Bormar genocide háiyóna nizor zanoré basaibolla buli border line e, háñçar line e, jaházor line e Malaysiar modé foóñsile de e Rohingya refugee r uore, ziín niki Malaysia decóttar bútore buzá gollot ónor zoriya Rohingya ókkolore nafórti de hínsar torika loiyóna ehón becabeci hámla ókkol gorí aiyér ar Malaysiar zobinottún nelai dibolla buli hókumotor hañsé yó dorhás gorédde mamala yíanor zoriya social media platform or modé Rohingyar becabeci héndilla gollot word ókkol estemal gorí hámla gorédde mamala inore Rohingyar uore soledde nafórtore zoldi bon goríbolla buli 20war uore foijjonto non government organization, NGO dair torfóttun aziya dorhás goijjé de yíanor fúañti óna. Rohingyar uore ekkán noiya misá gollot mamala diyóna Rohingyar uore hámla de bodnam gorí aiyér de mamala yían ekkán becabeci fura Rohingya refugee lakkán lussan foóñsede héndilla hálot loiyóna Rohingya hóde íba hondilla noromot de hondilla zulumor hálotor modé kiyó nozané ar Rohingya hóde íba hon torika loi zulum háiyóna Malaysiar zobinor modé ai tará toitta hísafe, refugee hísafe nizor zanoré basaibolla e sáhara loiyé de e Rohingya refugee re nafórti de hínsa nogoríbolla buli aziya dorhás goijjé de yíanor fúañti óna. Hókumotor torfóttu yó mamala yíanoré mumkin thándar torof hól gorí zaibolla de. Ar ziín niki Malaysia zobinor bútore asé de Rohingya refugee ókkolottún duan dóra de híndilla becabeci zaga ókkolor modé zoma gorí tákonottú aró nizor zagar modé safety gorí eriyana añzar uore beca beci huciyar tákon ar hókumotor hottiyó dorhás goijjí de híyanor fuañtina. Añárar Rohingya bái boin ókkol Malaysia zobinor modde onora sai siti de mumkin nela golar uore de duandarar modde beca beci ekka sai siti soliba buli dorhás gorir. Yián óilde Malaysiar report. Duniyar High Court-or zimmadar ICC International Criminal Court-or Mister Karim Khanor uore ekkán dhoóñya dhoóñr enzam boni giyói, ziyánor modde híbar hamottú mumikká lami zaga forede ar híbar hamottú lamai dede híndilla halotot foóñiccé goi, ziyán niki híbar uore ekkán sexual harassment goijjé de híndilla ekkán mamala, ze tarikot 2023 de 24 dormiyanor modde baár decot sófor goijjíl de héçe bútore 30 bosóijja maiyafua uggúare hotelor modde híndilla sexual harassment goríbolla buli híndilla halotor modde dóijje buli hoi maiyafuattor hottún híndilla bisar diyé de halot loina ehón 17 uore foijjonto ICC member daittor hottún híbare ehón hamottú lamai raikké de halot loina mumikká híba ICC r hamor zimmadar uore ham gorí faribó no faribó yián aiyédde haftar bútore fáisala fúnaiyana zaibo de yiánor fuañtina. Héndilla Israelottor hottún Folostin Gaza Hamasor uore héndilla lussani torikalla hámla goijjé de mamala loiyóre ICC ttor hottún dóri zaibolla buli arrest warrant zari goijjíl de Karim Khanor uore, ziyán niki Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Defense Minister Gallant re dóribolla dorhás goijjé mamala híyan loi cúru gorí ehón maiyafuaindor uore izzotor uore lussan goijjé buli hoi mamala diyóre híbare mumikká ICC zimmadarttún lamai zaibolla buli toiyari lor mumikká mamala yiánore murhai talac gorédde yián zana giyé. Ziyán ekkán híba fura career uore beca beci dhoóñr ekkán dak fori zagói de híndilla mamala buli yó hoiyé. Yián óiye de ICC report. Chainar hókumotor President Xi Jinping Chainar torfóttun Uttor Koriyar modde sófor goijjé de íbar modde Uttor Koriyar President Kim Jong Un loiyóre mocuwara goijjé de híyanor fuañtina Chaina de Uttor Koriyar bútore taallukot barái ham gorí zaibo de, ére bútore business de, agriculture de, technology de, héndilla oinno aró ham horosor uore Uttor Koriyar loi taallukot mozbut rakíyóre decóre torki goríbolla de hefazot torikar uore mumikká ham goríbar asé buli yó Chaina de Uttor Koriyar torfóttun elan goijjé de yiánor fuañtina. Ehónor thaim modde Chaina de Uttor Koriyar bútore taalluk bari aiyé de híyanor uore fura duniyar modde ekkán perecani de ocánti fori fare de héndilla asór dehá zadde híyanor fuañtina. Guzori giyé de haftar modde Uttor Koriyar torfóttun beca beci nuclear hátiyarore barái zaibo buli hoi elan goijjé de híyanor fuañtina. Mumikká Chaina de Uttor Koriyar bútore taallukot barádde óile ziín niki héndilla Uttor Koriyar loi perecani asór fori fare de dec ókkolor uore yó mumikká musibot ókkol mukabela gorí za foribó de héndilla insaniyotor hókor thaái ókkole sinta gorédde híyan zana giyé. Mumikká Chaina de Uttor Koriyar taalluk beca beci mozbut torikalla barái zaibo buli yó Chainar hókumotor President or torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Chaina Uttor Koriyar report. Bangladecor doriya sáre torfóttun mumikká aiyédde hoddinor bútore tuwán uggúa hámla gorí zaibo de íbar modde Arkan State lóti cúru gorí Borma oinno zaga ókkolor modde yó beca beci zórodde boiyaredde tuwán ókkol hámla gorí zait fare buli yó mousumor abohawar daittor hottún húciyari diyé de yíanor fuañtina. Héndilla mura feradde doriya sáredde héndilla beca beci boiyaredde héndilla tuwáne lussan gorí fare zaga ókkolottún manúic ókkolottún húciyar tákon zoruri buli yó mousumor abohawar daittor hottún húciyari goijjé de yíanor fuañtina. Beca beci lussan foóñsai zaibo de cóor ínor nam dóijje de Yangon, Mandalay, Tanintharyi, Irrawaddy, héndilla Arkan State de oinno aró cóor ókkolor modde yó beca beci lussan foóñsaibo de híyanor fuañtina. Góntar modde 30 mailor uore foijjonto boiyaror tes óibo héndilla ehónor thaimot doriyar gouror laine 8 de 10 futor dormiyanor modde soledde yíanor fuañtina. Zór ibáye beca beci mumikká Arkanor modde yó manúic ókkolore perecani foóñsait fare de híyanor fuañtina. Manúic ókkolottún húciyar tákon zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye de mousumor abohawar report. Myanmar Arkan State or modde larái perecani halot de mukabela soledde mumikká nizor janore basaibolla buli Yangon or uzu de oinno mikká zaibolla de Malaysia zaibolla ruwana loilde héndilla Rohingya refugee Irrawaddy doriya sáre torfóttun military council e 300 or uore foijjonto Rohingya ókkolore bon gorí raikké de ére bútottin 18 bosór nisa de gura fuain ókkole oinno mikká bon gorí raikké de híyanor fuañtina. 18 bosór uore asé de hítarare héndilla military torfóttun bout dhikka kanun loiyóre modima kúli tarare ziyól maijjé de híyanor fúañti e Rohingya refugee ókkol aij foijjonto e Rabuji de hínda Bormar oinno zaga ókkolor modé Bormar military ye ziyólor modé bon gorí rakí beca beci zulumor halotor modé mukabela gora foredde híyanor fúañti e Rohingya ókkolottún nizor uore beca beci uggúa soiya manúic nai de híyanor fúañti biyaram loidde, hána fina loidde, ar mozlum ókkol ondilla e halotor modé asé, duniyar modé honikka zani no fare de hínda halotor modé zulumot mukabela asé de híyanor fúañti military r torfóttun aij foijjonto Rohingya ókkolore lagatar modé zulum goredde híyanor fúañti Arkanor bútore soledde zulumottú basina oinno mikká zargói de halotor modé identity card nai buli hoi, bekanuni goille buli hoi, enda Bormar military council or dase immigration police or daiye oiyano ya mamela di ziyól maijjé de híyan zana giyé. Yián óiye de Myanmar Report. NUG r hókumotor de democracy lla abas tulódde híndilla daik ókkol loina, Canada r hókumotor Prime Minister, minister ókkol loi de parliament or daik ókkol loina mocuwara goijjé de íbar modé Bormar bútore sóiyi democracy torof boni aibálla de, democracy sóiyi ókkolor uore modot goríbálla de, military ye lagatar modé decóttar uore kotole am de, manúic bon gorá de, zulum gorá de, háwaiya hámla goré de hínore joldi rukíbálla de, Canada r torfóttun Bormar military uore sanction de híndilla beca beci kanunor torof action loi zaibolla buli dorhas goijjé de yiánor fúañti NUG de híndilla CRPH de híndilla Bormar bútore democracy lla activist or daik ókkol loina Canada loi mocuwara goijjé de íbar modé Canada r hókumotor torfóttun Bormar democracy sóiyar fúañti hámica bolotte modot gorí zaibo de yiánor fúañti decóttar uore insaniyotor modot goron beca beci zoruri buli yó hoiyé. Military zulumore duniyar torfóttun action lowa modé deri goré de óile Bormar decótta beca beci hótom ói zaibogói, Bormar decót beca beci luksan halotor modé foóñsibo de yiánor fúañti. Ar Bormar bútore military hóde ibare kanuni mani no loibálla de híndilla NUG r torfóttun decóttalla democracy r fúañti abas tulódde fúañti modot gorí zaibolla yó dorhas goijjé. Yián óiye de Canada NUG Myanmar Report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.